Yeah, my people, now well done. Another day be this. I wan just talk a little bit about. I mean, I know say a lot of people go say make I leave Mike, make I leave Mike, make I no dey talk about Mike. But every time he comes out saying things wey no make sense, even by himself dey contradict himself as him dey mislead people with every of his videos wey he dey make concerning Very Dark Man. The only person wey Mike dey support na who dey against Very Dark Man. But he keeps on making skits about Very Dark Man dey make money. But Very Dark Man no dey do anything good wey him dey see. Anyway, make I play this his recent video. Make una listen. Where him dey praise somebody wey dey talk against Very Dark Man. And I go tell una the part where the man wey dey even dey talk against Very Dark Man now dey mistalk. Make una listen to am. For you to stand on your ground in this country, speak the truth without any fear. There is not that. Very Dark Man no really get sense. Na small boy. That is the reason why he talk anyhow. Because as a wise man, as they free you for that station, your first video supposed to be appreciation video. That is a thank all your fans, the good people and bloggers wey sing good song follow you, beg for your release. But see yet, your first video come outside with so much pride, talking to people anyhow. The same girl wey make dem arrest you, you still dey call him name again. No worry, the end shall tell. Hear wetin this guy dey talk first. I wan credit this guy for saying the truth. So, word of advice for VDM. You're out now. You got your freedom. Probably came at a cost. But this is a word to you. This is an advice to you. You can choose to take it or you can choose to leave it. You have been disrespectful to people. That is not activism. You started out okay. You started out calling out people who were making fake cosmetics. That's okay. That's fine. People applauded you. People cheered you on. You went further to start insulting the late Mohbad's wife. You know, insulted a widow, literally pushed the movement from justice for Mohbad to DNA test for the child, which had definitely no business to do with the agenda. You spread a lot of misinformation around that. You disorganized that movement. Fine. But you've kept pushing the envelope and people have been applauding you, cheering you on to your apparent, you know, situation. And trust me, if you do not take time to retract your steps, you would still end up in this mess again, and a worse one. Because there's a big difference between activism and slander. There's a big difference between activism and libelous claims. You cannot just open your mouth because you feel that you have free internet and you just call out people unfounded. Bobrisky, for all we know, a lot of people don't like him. But truth of the matter is that even the laws of Nigeria do not address cross-dressing. I picked this type of job because I love what I See, make I tell una, some people, I know, I'm not saying I'm a perfect person or that I talk, you know, perfectly. You understand? But sometimes when you wan make video against somebody, you wan go against wetin somebody dey talk. Check wetin you wan talk about and then see if it's okay or not. First of all, let me start from Mike. Mike, first go hide that your little change wey you go come out dey display. You wan give somebody 50,000. You wan give somebody 100,000. You wan give somebody 150,000. You go first come dey paste am, almost like dey paste am on the wall. Make people dey see am say you wan give somebody money. You don see VDM wey you dey compare yourself to. You don see am come out one day for all the things wey they do, the money wey they give people, paste am or dey announce am, dey carry am for hand, dey show people everywhere. This is clear clout chasing. And even the man wey dey even dey help you, wey you dey use take dey make your money, wey be the VDM, you dey against am. See, Mike, just hide your face. If nobody dey tell you, hide your face. Because you no dey make any sense. You no be to come out dey make gba, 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 just dey talk like person wey you no even dey, wey you no dey encourage. You no just dey make any sense to any. I don't know about your followers, so. But to me, obviously, you are not making no sense. With this your problem, your issues against Very Dark Man every day. Because I don check, if I check almost 30 of your skits or your videos wey you don make, 29.9% na VDM. He's making money for you. Now in your talk, you say it's not easy. You dey give that guy money now, based on say you say it's not easy for somebody to come out get the confidence to talk, come and speak the truth without fear. You dey praise that guy, you say him come out against VDM, say na him be say him dey talk true. So VDM wey dey speak the truth, even more dangerously. You no even check those things, see dey speak the truth. You no see any truth in that. You no see anything good in that. Na man wey come out now, dey come talk say VDM being against Wunmi. Wunmi wey allege say e kpai im husband. Say because VDM come against am, e say e no dey okay. The guy dey say e no dey okay. Say VDM, Mohbad's pikin wey dem dey push to Mohbad na wey be Liam. Say na Liam pikin. Where Wunmi dey force say na Liam pikin, when it's obvious now say 99.9% say no be Liam pikin. And VDM suggested a DNA to clarify that part. This one wey no get sense now, dey come talk anyhow. Dey say it was wrong for VDM to have raised that point of DNA. Are you guys serious? Na to just, like people dey talk, na to just open, just put camera for your face, begin dey run your mouth, dey talk anyhow without even checking the balance of wetin you dey talk. Say whether it makes sense or it no make any sense. You are against VDM now for coming out for when the whole almost 98% of the whole world dey against wetin Wunmi do. Where e dey hide to do DNA? Where e dey hide to come out to talk of wetin kpai im husband? Even when she dey there where the husband kpai, even when the sister Karimo confirm say Wunmi know wetin kpai her husband, she no come talk. VDM put mouth. This one now, no wan curse you. Dey open mouth, dey come talk say VDM dey come talk anyhow. Are you guys serious? If you wan give instance wey make sense, give instance wey make sense. No dey give instance wey dey contradict you. No dey give instance wey dey contradict you. So what you are saying now is that Wunmi's attitude since where Mohbad die, e dey okay. Wunmi's character, say e dey run from DNA, e dey okay. Are you serious? Why do you use that as an instance against VDM? Anyway, let me not even go to you. Mike, you say VDM come out, dey talk against person wey e put am for jail. First of all, VDM don clarify that part when he come out for jail. Say he's going to jail. Say e no be Tonto Dike. E no be Iyabo Ojo. E no be Samklef. Una hear am. Him talk am. Maybe your ear deaf. And you think say because you dey against VDM, na that area when he talk, you no hear am. You no hear that part. Where you dey come out now, dey open your wide mouth, dey talk say VDM dey talk against person wey put am for jail. VDM come out, clarify that part. Oh, you no hear that part. And una dey talk say VDM come outside, make you no talk. Of course, if you watch my videos, the areas where VDM no dey talk, okay, I understand. But at the end of the day, I never see any of una wey dey come out, dey even dey talk to encourage VDM. All you are talking is to discourage him, is to even look down on the good things wey he don do. You to begin dey talk at the end of the, maybe you all start by say, okay, it's even the cream people wey come out when VDM dey against that time. Even this same Mike come outside, dey talk say, why VDM go come spoil people business? The same Mike wey dey talk now, that time, e dey against VDM, say why VDM go come out, come dey talk against people's business. Now dey talk, now say that time when he talk, e dey okay. Are you guys okay? And na the reason why make this man dey talk, dey do this thing, because at the end of the day, if you go left, una go dey against am. If you go right, una go dey against am. If you dey middle, una go still dey against am. Wetin he wan do? No be say dem dey fight for justice. No be say be this one. No be say be una wey sabi am, why una no come out come do am? Una wey sabi talk, make you no involve other people. Make you no insult other people. Why una no come out come do am? Una dey against VDM. Wey put himself out there. Una dey talk say if he enter again, e go worse pass this. If VDM never tell una any day say if he go jail, make una come join am for inside jail. Mike, na you dey talk, dey make noise up and down. Na you say you go jail for over 2 months. Who come out for you? Who bailed you? What were your bail conditions? Check VDM if he say people no dey come out for am. Check the enormity of his bail conditions and how his friends, wey una dey call na say dem no support am. E dey say, wetin dey call am? Ednut, OBO, dem no support am. Which people come out for am? Una say him friends no dey come out for am, they leave am there. VDM no call am to come serve jail for am. He stand.